Sesuai cuma penjagaan. Sebentar lah. Mau kemana, John? Warung, beli kopi, Gila, warung deket doang, pakai mau kalau beli motor. Gua lagi males jalan. Ya, gila, jangan lama ya. Ya udah cepet cepet turun lu. Kalau gua pakai kondangan ntar ini. Ya, cepet, sama lu. Ah, belum itu dah. Ah. Bentar ya. Dia menyusahkan banget dah. Warung doang, segala meja motor. Dia emang bocah pengen menang sendiri bae tuh. Nyusahin banget tuh mau bocah. Ngapain lu ya? Ini Jon lagi beli kopi. Nah, kebetulan Yor. Beli rokok sedang beli kopi ya. Kopi apa aja? Ya, kopi apa aja dah pokoknya. Bang, kopinya satu lagi sama rokok ya. Jadi berapa, Bang? Di 30.000. Makasih, Bang ya. Sama. Jon, kopi pos yuk. Oke, yuk. Kita tinggal. Yuk, aki-aki gaya banget tuh pakainya. Iya, udah bisa laguannya. Ingat umur, Ki. Janda, buset janda. Banyak amat itu. Ah, ya, Lagu lu, Ki. Gila, gaya banget dah. Ya. Ya. Umur Ki. Itu kan. Sirik bae lu berdua lu ah. Ribet ngomong sama orang yang kagak laku mah. Ah. Ah, Sepak lu lagu lu. dasar aki-aki. Makin bilang gua kagak laku. Brengsek lu. Jon, kopi dulu nih. Lupa banget Jor. Apa? Gua kagak ngopi. Dasar PA lu masa mungkin berduanya ini. Udah buat lu aja dah, ya. John, motor gua mana? Motor. Lah tadi kan lo pakai motor gua, lagi mana sih? Ah, gua kayak kagak pakai motor lu lah. Ah, jangan lagi gila lu. Jon, lu tadi ketemu gue di warung itu, lu bawa motor. Oh, motor gua ya? Iya, bawa motor. Buset. Gua lupa. Gua bener ya? Gua bawa motor. Ah, benar ketemu gue situ. Motor lu ketinggalan di warung. Gimana sih? Tanggung jawab lu kalau hilang lu. Tanggung jawab gimana lah? Ya. Iya. Gua lupa. Dulu kemarin motor gua noh, tadi hilang lagi motor gua nih. Lah, motor-motor lu ngapa jadi gua yang marah sono? Lu parah di sono. Warung mana sih, John? Oh, di ujung warung Bang Saman, goblok bener sih lu ah. Ya lu mah dah ah, bisa gua pisan dah ah. Susah sana lah, jalan lu, bareng tuh, lihat. Jon, lu lupa bawa motor culek. Bener lu, gua lupa banget sekarang. Apa karena udah tua kali ya? Bisa jadi. Lu kerjain culeknya. Motor-motor dia ya dia. Motor culek nih. Kemana ya? Mau aja. Aduh, mana sih ya, Jono ya, motor gua ya. Duh, kondangan lagi. Ada beda. Lah, kaos kopi nih. Katanya gua kasih kopi kagak mau lu. Lupa. Kasih kopi. Gimana sih motor gua kagak ada, gua cari semua di warung. Lu kan tahu sendiri, bini gua kayak gimana orangnya. Habis gua digebukin kalau udah tahu. Lai, lu jangan pakai curhat sama gua kan tuh motor lu yang hilang. Dan lu cari sono. Garis lu, Lai. Jon, jangan digaris-garisin. Orang lagi gembira begitu juga lu mah. Net lagi sedih, Jon. Dia mah sedih sama gembira sama bae tampangnya, Jon. Ngenesin. Iya. Ya, kita cari motor culai yuk. Ya udah, yuk. Bego lu. Badan doang gede lu. Ah. Nih, lu ke sono, gua ke sono sama Ismail ya. Iya. Ayo. Gimana sih? Ya ilah, gua cari sono sini kagak ketemu. Gua mau kondangan nih. Bisa hilang Bang Roy dipakai si Jono. Hilang dipakai si Jono. Lu bocah begitu lu kasih pinjam. Maksa banget orangnya Bang Roy. Saya mau kondangan lagi, bisa ngomelin bini saya ini dah kalau pulang saya nih. Ini bukan motor lu. Gue nemuin tadi di warung sana. Iya ini motor saya Bang Roy. Iya bener Bang Roy, motor saya ini. Bener. Ya, alhamdulillah Bang Roy, motor ketemu ini Bang Roy. Yaudah ini motor lu. Iya Bang Roy, makasih Bang Roy ya. Makasih Bang Roy. Masya Allah. Sembarangan aja sih lu. Iya makasih Bang Roy. Siapa yang ngambil motornya ya? Ya kayaknya kamu ini udah nggak apa-apa. Pokoknya Yor, kita tahu nih malingnya, kita gebukin Yor. Siap. Lu juga bego. Kalau memang tadi gua bawa motor, lu kagak ngomong. Enggak lupa aja, pengen buat ngopi gua. Ini gua jadi gantiin motor orang nih, motor cula ini. Udah yuk. Iya, itu kan motor cula aja. Iya bener sih. Maling kali ya. Ini Bang Roy, maling motor cula Bang nih Roy. Aduh, si anu Bang Roy. Hei, ini gua, John, lu gimana sih? Deh, John, cula ini. Gimana sih lu teman sendiri lu pukulin? Si cula. Iya, lu gimana sih, Lai? Nyolong motor sendiri. Parah ya, John ya? Si cula yang motor sendiri colong. Bego. Pada bego lu, masa motor sendiri gua colong? Lu lagi pada ngomongin motor ya? Gua tadi yang bawa dari warung. Ya gua pulangin ke dia. Jor, berarti yang bego si Roy ini. Tahun motor emang dia yang nemuin, bukan dibilang sama kita ya. Lah, ngapa jadi gua yang lu salahin? Udah kita gebukin aja lu. Lu kabur. Jangan lu. Bakul. Lu pada bego lu. Gua yang punya motor, gua yang dikebukin. Remek dah muka gua ini.